Kare bare goteba, Tari kera omonto omoibori Nyasae akoa omwana. Abagaaka ebarenge gotebia omong'ina bari ekero batagete bamoe omwana, bachungusa bamotebia, Tema komanya ng'ai omwana oyo aiboire, chimbwa chiaye naki chire, gose momanyeti story echio? Bamworokereria omwana oria ogocha omochie nabwate chimbwa chingiya egere acha kogendereria omochie oyo. Bono Ichuni ward, ekero omwerusia oria aretetwe Ichuni, mbachungusete, ekiagera monyaribari tanya korwana na monyaribari omwabo, gose ende wrong? Norwane na momura omino bori, emokwomana riomana risinini, mwaisaransa, mwatebererani, ekiagera ng'a otanya kwomana na monto gaiga, aye nkonya kwomana nonde ning'o? Ntori kwomana? Lakini ekero mwomanire, aye kwanza emekwa egoteba, ekero ogosaba oyomino amaabera, naye okoa eriogo, ejirani yao tori gokwana nere, naye ochandegete. Lakini onye gotagete omorembe o Yeso, aye gamba nejirani yao, mosesenie, sanga keria egeke mobwate mokore ebinto ebimo, tekonyarekana ng'a omonyaribari nere ore korwa monda. Inche tinda understand mpaka rero. Amanyinga aria tinda understand nabaye omonyaribari. Naende amontebi oria tari monyaribari orwete monda. Omuya omonto omoao pi kera omonto okorwa iga bogirango are korwa omo are bare korwa monda. Lakini tekera ng'a nintwe tokorokia abanto buna totamenyeti naende to make the matters worse. Abanyaribari nigo abange, abanyaribari ebasometie abana, abanyaribari amatoke you are very hard working. Omonto omanya goteba ng'a ee omonyaribari naende agoita omonyaribari omwabo. Gaki abanto baminto, ntagete toche amo, twanchane, tosaberane, tobwaterane, yaani ki bagoteba monda ngokware, Etogoteba etogokuna monda, egento ki'omoiso okoba narorire chinsa chiaerire, ngoteba bare monda tanya gokora kende. Nonye naye obe toe eng'ombe chinsiaga, nokame? Monda tairi nonye namabere akorosia echae obisi, nkobachumba nkwarutore chibesa chi'egaseti. Monda tairi. Omoshahara oria omonda, monda naende iga agotebigwa, Ira abana batato, osomie. Monto ekero omokristo amanyete korwa monto osomia, bono omonto oyo iga nomorigereria nonya nembosi yaye tagokwana, iga arabogete. Tari kororekana buya inche ngechiri, inche inche tindi omoshahidi? Siusa omonyaka inametameta. Ee, bono ebamanyete monto atabwati kende, bamanya gocha bababori, inki monto akorire? Monto agokora egasi agochi goteba, Toakane staff tokore iga, bamosega, bamosega. Gose tiga mbore neng'ana y'ogocha. Mobwate abanto bagokora emeremo ecounty? Babori gose mbabwate omorembe ecounty? Bori boda boda gose mbatebirie batare nemeyio omonto gakobagosera bamoita. Nabo ecounty yaito yaikire igo. Tobe nkobatebi emogocha goteba omogaka monde agakirete. Inche ndonya. Omong'ina omong'aini omanyete ase akorwa na ase agochia. Obuya ayio gokwana Father taigweti. Otherwise nabana Father nimbatisire eh, naende erieta riane ria confession nkorokwa Marianne. Inde omokristo kera egento pi egento gioka ngocha gokora nenyangi. Tari bo? Bono inche nonya abanyani baria baminto tindi gotiga abanto babere Kisii County, tindi gotiga omosia oito Machogu, tindi gotiga Monda. Tobe ntobwate simonda abanto ebagoteba abanyari baria ebabwate endamwamu. Nonya nasomete Bonchari, Monda abwo nkomoikamerera naende ekeene kiamang'ana. Ekeene mobwate, monto tari kogenda ande, omonto oragende noria okomorwania. Mbuya mono Nyasae tiga abasesenie. Tindi gochi konyora ribaga ri'ogokwana ng'a nchere nkorunde esadaka yane ya 20,000.